Зус здыруаз, зажәа раӡаз, ахәыҷы иҿы ихәыҷыз, аиҳаби аиҵби еилызкаауаз, напхгаҩык иаҳасаб ала зегьы еидызкылоз, згәы разыз, абасоуп ишихцәажәо Аҟәатәи ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьым хада Игор Џьапуа иколлегацәа. Дара рылаӷырӡқәа рзаанкылом, ииасхьоу аамҭала ихцәажәара рцәыуадаҩуп. Ара аусура санааи, ҳаҩыџьагь ҳакәын иҟаз иҷаԥшьоз ахирургцәа. Егьырҭ ахирургцәа иааз ицон, иаауан, иҟаз иҷаԥшьоз ҳа ҳакәын, иареи сареи. 2015 шықәса инаркны дҟалеит ҳақьым хадас. Убри ианыҟала ҳколлектив хәыҷуп даараӡа азаҳан, ҳара ара ҭаацәак еиԥш ҳаизыҟоуп. Абри шәа ишәусуп, са исусӡам ҳәа зныкгьы имҳәаӡацызт. Ҳара иҳадыз адҵақәа иаргьы идын. Иаргьы ихалакан, инапалакан, иус алакан, ихы ԥхьеикӡомызт. Хыблагь дҳавагылан, дҳаҵагылан. Хәыҷык исцәыуадаҩуп, аҳәара саҭашәымҵан. Аколлектив агәы ззуҳәо уаҩын. Дҳаԥхеит, ҳколлега мацара акәӡам, ҳаиҳабы имацара иакәӡам. Ҳҩыза, ҳашьа. Ахәышәтәырҭа уахьааҩнало иқәгылоуп Игор Иазбеи-иԥа ифотосахьа. Арахь иааиуа иааҭгылан уи иахәаԥшуеит. Аҳақьым хада иусурҭатә уада ҭацәуп. Араҟоуп иахьымҩаԥигоз аилацәажәарақәа, иахьалыркаауаз есышьыжь аҵых иалагӡан ачымазцәа хәыҷқәа ргәабзиара еиҭашәоу, еиҭамшәоу. Ажәакала, аҳақьым хада иажәа ҟәыӷа еснагь иазыԥшын уи иколлегацәа. Аус иахьеицаҳуаз, апроблемақәа ианҳаулак, есымша дҳавагылон, иҟаҳҵаша, ишыҟаҳҵаша зегь ҳаиҳәон есымша. Амҩа ҳаниҵон. Ну, иахьа ҳгәы ҵәыуоит зегьы, ҳколлектив зегьы ҳгәы ҵәыуоит, иахьа ҳәа дахьыҟам азыҳәан. Игорь Иазбеевич игәгьы разын, дагьыџьбаран, иахьаҭаху дыџьбаран, иахьаҭахыз дҳавагылан, дыччон, дкәашон. Иара аҩыза ауаҩ бзиа иахьатәиала имаҷуп. Ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы аус руеит 22-ҩык аҳақьымцәеи 50-ҩык инареиҳаны амедиаҳәшьцәеи. Арҭ зегьы ҭаацәак реиԥш еидкылан иман аҳақьым хада. Иара есааира игәы иҵхоз ахәышәтәырҭа ҿыц аргылара акәын. Иџьабаагьы маҷым уи апроект аԥҵараҿы. Иахьа иара дахьымӡеит, аха иҟоуп уи иус назыгӡо, зыгәра игоз ауаа, рҳәон аҳақьымцәа. Даараӡа дызхьымӡаз рацәоуп. Ахәыҷтәы хәышәтәырҭа ҿыц инапы злакыз, идыргылоз абри апроектгьы даараӡа аџьабаа аус адиулеит. Ҳазегь ҳаизганы аусура ашьҭахьгьы ҳалацәажәон убри шыҟалаша, ишиашоу, ишыԥшӡоу, аихагылақәа доусы ахәҭа ихыҟарҵаша ҳәа, иаҳа асанепиднорматә изыхәҭоу, изыԥхьаӡо, убригьы ҳаилацәажәон, даара игәҭакқәа рацәан. Игор Џьапуа амедицина инапы алаикит 1989 шықәса рзы. Уи аахижьҭеи иԥсҭазаара зегьы зызкыз ахәыҷқәа рыхәышәтәреи реиқәырхареи ракәын. Аҵыхәтәантәи аамҭазы игәамбзиара иахҟьаны иусурҭатә ҭыԥ аҿы дшыҟамызгьы, ихаҭыԥуаҩи иареи ҭелла еимадан. Еснагь ипациент хәыҷқәа дрызҿлымҳан, аусураҿы акәзар, аҳақьымцәа ирԥыло ауадаҩрақәа дразҵаауан. Иуадаҩуп агәрагара иахьа ҳҩыза дҳавагылам ҳәа, азгәарҭон ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьымцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.